Spaghetti na kagihon. May ka salad? Huwag kami salad. Dali di. Dala ka di suludlan. Kaya tagaan na ka salad. Ha? Balik ka di dayon? Sige ah. Madala lang ka suludlan. Oo. Balik yung ka. Nangari lang suludlan ko na. Yutaya lang kay Duan. Malang kami da. Ano na tayo? Kaya kanugon. Di mangyayapon. Di naman maubos. Di may pamakaon nyo. Thank you, Gitnang. Damo pa. Kaya ko na nisa mo na. Jugid. Ate, sige ah. Tapos tingnan tabi yung salad nila. Bay kung namit nila. Hmm? Das, ay! Ulang sa gatas? Ay, nala ko na nga. Tagsa sa salas. Ay, gali.